Duwâ' nè kodhu kompak, kodhu apolong. Duwâ' nè kodhu rukun. Mon sè soghi bân sè malarat apolong arampè padâ bân nèka, makè roko' nyaman kennèng kèpè' dâ' èka. Èngghi napa èngghi? Makanya harus kompak. Sering saya nyatakan di setiap pidato, sengaja bi' Allah manossa nèka ta' èpapadâ, ma'lè salèng bhuto. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja bi' Allah manossa ta' padâ, bâdâ soghi, bâdâ seddheng, bâdâ mèskèn. Tojjhuwânna, ma'lè manossa patang parlo, ma'lè manossa patang bhuto. Mon kabbhi orèng dhulâng soghi, orèng nèka bhâkal matè. Arapa? Juwâl bherrâs ambu. Mè' ambu, Bu'? Èkakana dhibi' lè' pèssè bânnya'. Juwâl bensin notop. Arapa, Ka'? Èangghuyyâ dhibi' lè' pèssè bâdâ ebbâ'. Nyarè orèng alako onto' manja, ta' nemmo. Arapa? Manja'a dhibi' polè, jhâ' rèngan pèssè la bânnya', mè' ngala' aderrep, matè din-budina. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ è Jakarta, ghulâ andi' tarètan namana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa, men? Ta' parcajâ sampèyan? Sampèyan parcajâ, ghulâ ta' parcajâ. Kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la aongghu' lè kasmarè, Ka', ya. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya, padâ jhâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Mahsuz Zayyadi sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhdar Mudhar, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Masyhuri Asy'ari, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Haris Fatwa, bân dhâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dhâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dhâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. para tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Dulang, èngghi ka'dinto Bapak Haji Ainul Yakin. Hadir di tengah-tengah kita, pemangku Dhisa Patarongan, èngghi ka'dinto Bapak Sukri. Dan juga Jam'iyah Sholawat Pemuda Dulang yang pada malam hari ini memeriahkan acara zikra Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga haul sesepuh. Dan juga sadhâjâ jajaran kepanitiaan penyelenggara acara malem mangkèn, èngghi ka'dinto Aliansi Pemuda Roy-Toroy. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat, meskipun mungkin ghellâ' èteppanè ojhân nèka. Samoghâ'â ojhân sè toron ka'dinto teppa'a ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa du'a ka'dinto ètarèma sareng Allah inda nuzulil ghais, ketika kasarengan kalabân ojhân. Insyaallah pangarep kaulâ bân ajunan sadhâjâ sareng Allah èsambhâdhâni. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak kalabân batil, antara halal kalabân haram. Rajâ pangarep kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir, termaso' dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, malem mangkèn ka'dinto acara memperingati Maulid Nabi, meskipun bulânna ampon bânnè bulân Molod, Rasol. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman, ka'dinto nunju'aghi bahwa amolotan ka'dinto ta' kodhu bulân, bulân napa'a saos padâ molotan nèka. Bulân Sapar, oh, ta' napa. Bulân Molod lakar bulânna. Bulân Rasol padâ. Dhâddhi molotan Sapar, molod Rasol nèka padâ. Sè penting bâdâ berkadhâ. Nèka kan la mèlo ghânèka duwâ'ân berkadhâ nèka sami. Bânnè ca'èpon dhân kaulâ ka'dinto dâlem kètab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "Bal fi kulli yaumin minal 'am." Amolotan ka'dinto arè napa'a saos è dâlem sataon ka'dinto kèngèng. Kèng sabâgiyân orèng Madhurâ pas bâdâ sè adhâbu, "Mon bânnè molotan bânnè jâ ta' essa jâ. Ajâ arasolan, sorlot jâ. Mon Sapar parlot." Bâdâ tor kadhâng, molotan jâ kodhu teppa' kalahèran Kanjeng Nabi. Mon ta' teppa', lopot. Bâ iyâ, pal ta' teppa', lopot. Lah, kalau maulid itu harus teppa', ngghi. Kalau maulid nèka kodhu teppa' dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, selalu saya nyatakan, orèng sè amolotan sa-Madhurâ nèka lopot kabbhi. Karna lahèrra Kanjeng Nabi nèka èdhâbuwâghi sanèka. Mè' cè' lèghâna korsè nèka. Apa nèka mon nyandhâr ngèdhuk lho. Napa kèng korsèna rajâ ghâllu, napa sè ngoca' kènè' ghâllu nèka? ميلاد رسول الله صبيحة يوم الاثنين لاثني عشر الماضي في الربيع الأول، وذاك في عام الفيل. Mon ngangghuy bhâsa Dhulang, Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân arè Sennèn Sop, è tangghâl 12, taon ghâjâ. Kanjeng Nabi nèka lahir teppa' tangghâl 12. È bulân Molod. Arèna Sennèn. Ejjhâmma, adâ' ejjhâm bâkto nèka. Yang jelas, sa'atan qubaila subuh, Rasulullah nèka lahir tangghâl 12 bulân Molod, teppa' ka arè Sennèn. Mon bâdâ orèng ngoca', "Yâ, mon amolodhân jâ kodhu teppa' ka lahirra Kanjeng Nabi," sè malarat sampèyan marèna. Berarti sampèyan kodhu amolodhân teppa' ka arè Sennèn, tangghâl 12 bulân Molod. Makè tangghâl 12 bulân Molod mon teppa' ka arè Kemmès, lopot, dulat. Sè lebbi malarat polè, kodhu amolodhân sajjhâm sabellum sobbhu. Dinah ma' amolodhân kol 3. Ma' lè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Billahi, mon ghulâ ta' kèra endâ' mon sarontar dâ' enna' nèpa kol 3. Abâ' jhâ' kol 3 andi' lako è roma ghulâ. Mon ta' ngala' kol 3, jhâ' apa polè? Lha, ko' rè mangkat ghellâ' pagi kol 7. Ghulâ ghellâ' pagi berangkat kol 7 ka Banyupellè. Sampè' jam berapa? Sampè' jam 12. Dâri Banyupellè kalowar dâ' ka Banyuates dâpa' kol 2. Marè kol 4, dâri Banyuates langsung dâ' ka daerah Tlanakan, Pamekasan. Mangkèn, ngallè ka kanto. Malem ètto' bâ ghulâ ongghâ tello kalè. Bâdâ maghrib Tlanakan, mangkèn ongghâ è kanto. Sè nomer tello' è roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi', lagi. Apa nè'-kènè', tao apa kakè? Mè' ta' la berkat jâ bâ' abi'. Anèng ngajhâ dhep lao', dhep dâ'. La, dâ' iyâ. Anyarè lesso bâdâna dhep lao', cèthagghâ dhep tèmor. Apa capo' potong dâggi' lè'èr jâ. Alhamdulillah, è Dulang bâdâ pemuda yang dikenal dengan pemuda Roy Toroy, ngghi. Mengadakan acara, masih muda sudah mengadakan acara yang luar biasa seperti ini. Kita doakan pemuda Roy Toroy, ila akopa' ghâllu. Apa jhâ' jhâng-lanjhâng embungo. Kita doakan pemuda Roy Toroy mandhâr bi' Allah ta' èpatowa'a. Bâ mon towa kan burung sè dhâddhi pemuda. Ko ta' dhâddhi patowa Roy Toroy ghu' lagghu' ra. Pokok èdu'aaghina sampèyan pemuda sampè' kiamat korang 2 arè maggun-paggun ngodâ. Bâ mon ta' towa kan saè, ca'èpon ghellâ' mon la towa kan la ta' èdhi, ca'èpon. Ca'èpon rèng Bhângkalan kerso. Ker-ker jâ ta' maso'. Oh, mon paggun ngodâ sampèyan. Oh. Lah, kenapa kok penting pemuda itu? Yang pertama, ini apa? Mari kita tingkatkan akhlakul karimah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa pemuda harus kita bina? Yang pertama, dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ca'èpon ulama, sukses karena dalam dakwah Rasulullah itu ada sebuah keanekaragaman dalam kebersamaan. Rasulullah tidak sendirian. Beliau punya Sayyidina Abu Bakar, seorang tua ahli siasah, ahli politik. Beliau punya Sayyidina Umar, ahli carok. Beliau punya Sayyidina Utsman, bukan ahli politik, bânnè ahli perang, tapi beliau adalah hartawan kaya raya yang sangat dermawan. Ada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Siapakah beliau? Beliau adalah pemuda cerdas, tangkas, pemberani luar biasa. Ketika empat ini berkumpul, maka kata ulama, "Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudmanun najah." Persatuan itu akan menimbulkan kekuatan. Kalau sudah kuat, maka kita akan sukses di mana pun dan apa pun yang kita lakukan akan mudah bila kita jalani bersama. Mangkana jhâ' apèsa'an, jhâ' apèsa'an. Torè, kaulâ bân sampèyan, para sampèyan seppo ca'èpon ghellâ', ngèrèng sè seppo noro' kalompong Sayyidina Abu Bakar. Kadhi napa Sayyidina Abu Bakar? Beliau ini mungkin kiprahnya tidak seperti sahabat yang lain, tapi ahli pendapat, ahli siasah. Mon bâdâ strategi perang, pendapat sè èpèntaè kaadâ' Sayyidina Abu Bakar. Kaulâ bân ajunan po-seppona, alakowa ta' bisa. Nyombhângnga pèssè mungkin ta' andi'. Rembughân, yo. Ko' alako lo' bisa, Jo. Kèng engko' matoro' na' iyâ sè. Iyâ kan bâgin po-seppo nèka mangkè la nga' nèka jhâ' kèr-sèngkèr ka èngghi. Rèng seppo nèka mangkè la akandhâ nga' nèka mandhi èngghi napa èngghi? Mangkè adzikkiran pot-lopot la toron. Rèng seppo nè mon adzikkiran kan lopot. Tapè mangkè lopot paraddu, Ka'. Mon kaulâ bân sampèyan sè ngodâ kan bungkol. Astagfirullah, astagfirullah. Bungkol è masjid kèng pantoron sandal ngèco' sè ghântengan. Bânnè, bânnè rèng kanto, bânnè. Adâ' mon è kanto sampon ngèco'an sandal è masjid, ta? Sè bânnya' nèka neng Indonesia, Ka'. Bungkol istighfar, tapè kalowar masjid ngèco' sandal, mon po-seppo kan. Pora la, pora la, pora la. Pora la apa? Ya Allah, ya Allah. Dhâddhi mon astaghfirullah, pora'an. Imam adâ' pas, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Ora la, li bali da iya, astaghfirullah, li bali. إلهي ربي أنت مولانا، سبحان الله، سبحان الله. Banlos, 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 banlos. سبحان الله وبحمده دائما أبدا، الحمد لله. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. الحمد لله يا كريم على كل حال وعلى كل نعمة ونعمة الإسلام والإيمان. الله أكبر. Lobâr, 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 lobâr. Ya lobâr. Kèng makè lobâr nèka mandhi, Ka', èngghi napa èngghi? Mandhi rèng po-seppo nèka, mangkana po-seppo nèka jhâ' kèra sèngkèr, alako ta' bisa, nyombhâng ta' kèra, pèntaè duwâna, pèntaè pamangghi, pèntaè pendapat. Ghi, paham ghi? Sè mandhi sè seppo nèka, ri'-bâri'eng ghi' corona adâ'-adâ', taon 2019 akhir, kalèbun kan bâdâ bhântowan 600-an, jhâ' bâghi bi' kalèbunna. "Ya, Bah, bhântowan ka kakè, Bah." "Dâri sapa rè, Cong?" "Arè bhântowan dâri corona, Bah." "Dâri sapa, Na'?" "Dâri corona." "Alhamdulillah, mandhâr lanjhâng omor corona," jâ'. Alhamdulillah, sampè' mangkèn pagghun ta' marè. Du'aaghina, Cong, mandhâr ghi' ongghâ'â hajji corona. Hajji 2 taon ètotop, coronana sè hajji. Orèng cèccèrè dhulâng rèya. Èngghi napa èngghi? Mangkana ghellâ' ca'èpon Pa' Kalèbun harus jaga 3M, èngghi? Kaulâ bân sampèyan ra'yat èsoro ngala' 3 M, ternyata menterina ngala' 17 M. Èngghi. Bantuan paket èpaghemmes. Ngaranya kuding majâding. Ra'yat èsoro 3 M bân dhibi' 17 M èkakan. Sapa? Ta' tao, tako' èpanggil polisi ko'. Entar bi Allah salamet, amin. Amin, Allahumma. Ada Sayyidina Abu Bakar. Beliau ini tua ahli siasa, ahli politik. Rasulullah juga punya Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau ini bukan ahli politik, ahli napa? Ahli netta'. Bânnè urusan rembughân. Bâdâ ponapa langsung ècaroghi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka napa-napa polè kèng rèng kafir, ap-sa'ap rè tako', Pak. Ongghuwân. Mangkana mon labângnga kèyaè kan èberri' bâcaan Umarul Faruq, è bâng-labângnga roh. Arapa? "Inna syaitan la yasluku maslaka Umar." Sètan nèka ta' kèra ajhâlân è sèttong jhâlân, mon jhâlân nèka bâdâ Sayyidina Umar. Sampè' ka nyamana sètan nèka tako'. Mon bâdâ sètan dâri bârâ', Sayyidina Umar dâri tèmor. Sè nyèmpang bânnè Sayyidina Umar, sètanna pang dâjâ kana'è ko'. Mangkana sampè' na'-kana' kènè' lahir è dâina ètolès Umar Al-Faruq. Arapa? Ma'lè na'-kana' kènè' nèka ta' èentarè sètan. Mon ta' parcajâ sampèyan, coba ana'na sampèyan pan lahir ghu'-lagghu' tolès nyamana Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' ap-sa'ap petto' ana'na, yâ. Lah, Sayyidina Umar itu luar biasa. Bagaimana? Ketika Rasulullah hijrah dari kota Mekah ke Madinatul Munawwarah, atau waktu itu disebut dengan Taibah, atau disebut dengan Yasrib, masih belum bernama Madinah. Kanjeng Nabi nèka berangkat kalabân tek-ngètek, tako' èpangghi bi' orèng kafir. Keesokan harinya, Sayyidina Umar mèreng kabhâr Kanjeng Nabi hijrah kalabân tek-ngètek. Sayyidina Umar nèko ta' pas ngonjhâng rèng kafir. Kanjeng Nabi hijrah nyèmpang tek-ngètek dâri orèng kafir, nèka bânnè tako' Kanjeng Nabi. Ma'lè tidak terjadi pertumpahan darah. Sayyidina Umar nèka ngonjhâng rèng kafir. Rèng kafir èonjhâng soro ka Ka'bah kabbhi, pana polong pas apidato, "Ya ma'syaral Quraisy, wahai dhâdhângkot-dhâdhângkot Quraisy, èdingngaghi kopèngnga. Arè, Umar bin Khattab lagghu' hijrah dâri Mekkah ka Madinah noro' Kanjeng Nabi. Sapa sè cèthagghâ terro ngalto'a dâri bhâdhânna, sapa sè ngarep binèna dhâddhi randhâ, bân sapa sè terro ana'na dhâddhi jâtèm, amba' Umar, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi." Rèng kafir jahiliyah maghi bhughâng mèkkèr kèya, anu apa ngamba' panyakèt, yâ? Lah jelas musibah mon èamba' nèka. Sè seppo, mari kita bergabung di barisannya Sayyidina Abu Bakar. Sè bâlatèr, bagian kelompok bajingan-bajingan, mari kita bergabung di kelompoknya Sayyidina Umar. Anapa sebab? Penting, Ka'. Ketika rè'-bâri'eng bâdâ dzurriyah Kanjeng Nabi, para habaib èbâ'-cobâ'aghi, sè kalowar bânnè kelompok sè neggu' mik nga' ghulâ nèka para bajingan è Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Bâdâ Habib èco-koco, Habib èbâ'-cobâ'aghi, di Madhurâ sè kalowar jing-bajinganna, bajingan è Madhurâ. Kèng mon Habib èco-koco, nyabâ èbâghi bi' bajingan Madhurâ. Hebat tak hebat? Inilah kelompok-kelompok Sayyidina Umar yang ada di Madura. Mangkana jhâ' cem-macem. Kaulâ serrèng ngabâlâ, Madhurâ nèka makè koca' nyama bajingan, ta' padâ bân bajingan è lowar Madhurâ. È lowar Madhurâ mon ènyamaè bajingan, artèna pastè jhubâ'. Kèng mon è Madhurâ belum tentu. Bânnya' bhângsa, bajingan. Bâlatèr, bajingan. Èngghi napa èngghi? Angko, bajingan. Buktèna, ketika Habib èbâ'-cobâ'aghi rè'-bâri'eng, bi' orèng nyowates sè bâdâ è Bali, di Madhurâ sè kalowar jing-bajingan kabbhi. Kaulâ tako' sè nantang acara, jhâ' nè'-kènè'. Jhâ' la'-ghellâ', Bu. Jhâ' jhelling bhungkana, Bu. Samangka makè bhungkana kènè', buwâna. Yâ bâdâ accem. Bhungkana tok sè rajâ, buwâna ontongnga lanjhâng. Accem. Pentong bân ra kowa rè, kotak. Sambi nè'-kènè' jhâ' molaè kadâ' rapa kala. Jhâ' lèro jhâ' noro' ghellâ' noro' adâ' kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bajingan è Madhurâ, Ka'. Bajingan è Madhurâ. Kèng mon na' potona Kanjeng Nabi èbâ'-cobâ'aghi, bajingan rèng Madhurâ. Kèng mon ulama èna-èna, makè nyabâ èbâghiyâ. Dan kaulâ serrèng apidato ngabâlâ, è Madhurâ nèka napa-napa polè orèng nga' sampèyan ghus-bhâghus. La bajingan sakalè mon rèng Madhurâ, maso' sowarghâ budiyân. Buh, ma' bânnya' sè amin, bânnya' bajinganna dinna'. Pang dimma molè nengko' nèko? Yâ ta' dâpa' jhâ' tang roma è dâjâ. Sapa sè ajâwâb ghi' buru? Allahumma sholli ala Muhammad. Ada kelompok yang ketiga namanya Sayyidina Utsman bin Affan. Beliau bukan ahli siasah, beliau bukan ahli perang, tapi Sayyidina Utsman dzisyaukah, punya kekuasaan di bidang harta. Dhunnyana bânnya', èsombhângaghi kabbhi, Sayyidina Utsman. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè seppo, mari kita berjuang di dalam Islam, bergabung di kelompoknya Sayyidina Abu Bakar. Kaulâ bân ajunan sè pèlak sè angko, mari kita bergabung di kelompoknya Sayyidina Umar bin Khattab. Kaulâ bân sampèyan sè andi' dhunnya, torè agabung kelompok Sayyidina Utsman. Ta' osa aperrang, ta' osa mèkkèr, bâdâ masjid, semmèn 50 andi'. Sanèka, bâdâ pembangunan jalan, bâto ta' andi' dutrek. Ada pembangunan madrasah, engko' pasèra, du pikep. Sehingga kaulâ bân ajunan mungkin ta' maso' sowarghâ lèbât jalur Umar, bisa maso' sowarghâ lèbât jalur, kèng berrâ'. Berrâ'. Arapa? Lowang pèssè. Abâ', napsona ka rajâ, Ka'. Bânnè karo sampèyan, makè sè nonggu' mik rè cerrè', haram ongghu. Ongghuwân. Napsona, torè mon ta' parcajâ. Nè, jhâlân ka bârâ' ka tèmor torjun sampè' ka Lomaèr kan bânnya' pèngghir embong neggu', "Onta lagi, onta lagi, onta lagi," ènggi. Torè, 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 ghulâ atanya'a ka sampèyan. Jhâ' bahwa napsona ka cè' rajâna masalah dhunnya nè. Mon sampèyan lèbât è mal-amal nèka, ternyata èessa' nèka tempona ngessa' pèssè du lambâr, 110.000, atosan bân polowan. Mon kodhu masang, bârâmpa sè èbâghi bi' sampèyan? 10.000, alhamdulillah. Lagghu' lèbât polè ghulâ bân sampèyan neggu' obâng, 115.000, bârâmpa sè èbâghi? Nah, kan pènterran bân engko' nyamana, jâ. Langsung ngaobâ 5.000. Lagghu' lèbât polè sampèyan andi' obâng 116.000, bârâmpa sè èbâghi? 1.000. Dhâddhi ghellâ' masang 10 jhâ' bânnè kèng lambâ', kèng adâ' polè sè kènè'an. Jhâ' sè kèng biyasa masang mal-amal pèntè soso' ètanya'aghi 9.000. Nèka nè napso bân sè terakhir nè. Mon ghulâ bân sampèyan andi' èbuwân duwâ', sèttong èbuwân anyar, sèttong èbuwân laju. Sè èbâghi sè anyar napa sè laju? Sè laju. Padahal makè sè anyar èli kabelliyâ dhâggi' rè, Ka'. Aramè' sè lotto' sè èbâghi. Berrâ', Ka', masalah dhunnya rè, Ka'. Paham? Berrâ'. Mangkana alhamdulillah sampèyan mangkèn ètanya'aghi bi' ghellâ'-ghellâ'. Sombhângan nèka. Èngghi, alhamdulillah, berarti sampèyan kompak, bisa nyombhâng, ghi' hadir makè jhân-ojhân, ghi' nyombhâng, berarti atèna sampèyan kèng lega ongghu. Amin, kotè. Allah, èwa'-duwa'aghi cengngeng. Mo teppa' karè ngapa dinna' dhiyâ? Sampèyan mon nèngghu pangajiân, makè ta' nyambidhâ aghuli lekka, tè. Ma' lè ètemmo jhâ' odi'. Pas engko' sè tako'. Ghi' entar ghi' nyombhâng, bâdâ sombhângan nèka ghi. Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Wah, nèka nyambit kabbhi. Mon la nyarèng dâ'iyâ makè ta' aberri' kan sama. Sampèyan makè ta' aberri' pèssè, Ka', Bu'. Sampèyan makè ta' nyombhâng bherrâs, Bu'. Kan hadir nèka la nyombhâng, ta' ènggi? Nyombhâng matadâ' berkat, jâ. Sala ta' aberri' pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Yâ ollè mennèm bân lakèna nasè', jâ. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi makè du malem ta' ghina tana', jâ. La cokop towap ollèna, jâ. Bhunten aghâjâ', Ka'. Aghâjâ'. Sampèyan adâ' sè ngampong, jâ' nèka acarana sampèyan, ta' ènggi, Ka'? Sampèyan sè ngèrèna, sampèyan sè mèkkèr, sampèyan sè nyombhâng, sè asli ngampong sè neggu' emmè kèrèya, Ka'. Arè asli ngampong, kèng ètèmbhâng ghulâ èkoca', ango' ghulâ ngoca'na. Bâ ghulâ sè asli ngampong, ta' bâ-ngèbâ dâpa' langsung èberri' dhâ'ârân. Asli ngampong, ta' ngèbâ pèssè, ta' ngèbâ bherrâs. Yâ jâ' ghulâ kèng èonjhâng, Ka'. Mon pas èonjhâng ghi' èsoro ngèbâ pèssè, ghi' èsoro ngèbâ bherrâs, sapora ngonjhâng kèyaè laènna bhâi ènggi. Ènggi bâlâ'â sakè' jiyâ ta' entar ko'. Sampèyan makè. Sapa mon nyèkocèng kènè' ngèdâ' nya? Sampèyan makè ta' nyombhâng, kan hadir nèka la nyombhâng, ta' ènggi, Ka'? Karna acara nèka ghulâ makè dâteng ka kanto u-jhâu, kèng mon sampèyan tadâ' entar, bu, gagal acara rè, Ka'. Tapè alhamdulillah mangkèn cè' bânnya'an sè hadir nèka. Samoghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalanjhângnga omor sè barokah. Sampèyan sè nyombhâng mandhâr ghântèna jhung bânnya'an, ngghi. Kompak. Padahal ca'na ghi' bhuru conto kassa. Mon ngèbâ 110, 10 sè èbâghi. Mon ngèbâ 115, pastè 5.000 sè èbâghi. Mon ngèbâ 116.000, 1.000 sè èbâghi. Mon èbuna duwâ', sè jhubâ'ân sè èbâghi, ta' ènggi? Nèka napso, mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Mon sampèyan tokang siara amal èro' embong, Ka'. Mon sampèyan tokang tegghu'ng emmèk èro' bong-embong, sènga'. Mon sampèyan asakalangkong ka orèng, nèka pasasowai bân orèng sè aberri'. Mon orèng masang nèng 1.000 sè asakalangkong, jhâ' jhâng-lanjhâng. 1.000 kalontar, sakalangkong cokop, ha? Aberri' 2.000, palanjhângan, sakalangkong tarè-tarèma'a, dâ' iyâ cokop la. Aberri' 5.000, palanjhângan dhiddhi', terros sakalangkong mon tarè-tarèma'a bi' Allah, mandhâr sampèyan èparèngana bâlessan, dâ' iyâ, Ka'. Mon aberri' 10.000, pakomo'an, mator sakalangkong ka Abah sè aparèng amal, mandhâr parjhâlânan salamet molè tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan èparèngè bâlessan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' iyâ, Ka'. Mon èberri' 50.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong ka Abah sè aparèng amal, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng bâlessan dhunnya akhèrat. Sampèyan parjhâlânan salamet molè tadâ' rintangan bân mandhâr kalowarga sè pèttong toron mandhâr maso' sowarghâ, dâ' iyâ, Ka'. Mon aberri' 100.000, jhâ' ambu sè sakalangkong mon ta' dâgâ arè compet, Ka'. Iyâ kan sasowai bân sè aberri'. Jhâ' tor kadhâng aberri' nèng 1.000, pèssèna karènèngan, èontallaghi mè' lopot dâ' ka canthengnga, Ka'. Sè sakalangkong sampè' compet arè ta' ambu sakalè. Sampè' ngabuk, orèng la dâpa' ka Lomaèr, dhi pèssèna èsarè ta' ètemmo. Orèng kan mèkkèr, mon masang 1.000 bisa maso' sowarghâ sè pèttong toron, anu apa masangnga 5.000? Ta' ènggi, Ka'? Kabâlâ, Ka', ka sè ampo masangan 1.000, jhâ' sowarghâ ta' nanèng 1.000 satèya. Ongghâ. Jhâ' akemmè bâ satèya 2.000. Sowarghâ. Ta' ènggi. Lambâ' toman akemmè, pan kalowar èpèntaèn 1.000. Majâr 2.000-an tadâ' soso, engko' ta' èro akemmè polè ka dâlem. Bâ, bâdâ samonyè cerokcok apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kelompok Sayyidina Abu Bakar. Ada kelompok Sayyidina, mungkin di budi nèka. Kelompok Sayyidina, ada kelompok Sayyidina Utsman. Dan yang terakhir ini Sayyidina Ali karramallahu wajhah, masih muda, tangkas, Dan inilah yang sangat dibutuhkan pada saat mangkèn. Anapa? Rasul menyatakan, "Syibabul yaum rijalul ghad." Pemuda hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Kalau pemudanya sudah seperti pemuda roy-toroy, insya Allah roy-toroy, dhulâng, 20 tahun, 30 tahun yang akan datang akan menjadi desa maju luar biasa dan akan menjadi desa yang takut kepada Allah. Sè rèng ghi' ngodâ la abâdâ'aghi acara kadhi nèka, towana polè. Insya Allah ghu'-lagghu' sè èonjhâng bânnè karo wa-towana. Ghi' dât-ngodâ dân wa-towana la èonjhâng kabbhi. Nèka sè ngodâ nèka ghu'-lagghu' mon towa, insya Allah mon abâdâ'aghi acara, makè sè matè èpajâgâ polè. Kèng èdu'aaghina mandhâr ta' wa'-towa'a sampèyan. Ma'lè pagghun bâdâ acara bân taon. Amin, Allahumma. Mudah-mudahan bisa istiqomah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bi' lebbi, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka bâdâ è zaman, zaman nèka bânnya' fitnah. Ngghi? Kalau Desa Dulang itu mau maju, ada dua yang harus dijaga. Mon duwâ' nèka saè, salaèn nèka saè. Yang pertama, pemuda. Untuk menghancurkan negara, untuk menghancurkan provinsi, untuk menghancurkan kabupaten, untuk menghancurkan kecamatan, untuk menghancurkan dhisa, kaulâ bân ajunan orèng Islam mon èpabudhuwâ bi' orèng lowar, ta' osa marempa' sakola'an, Ka'. Mon sakola'an èpaancor bi' orèng kafir, kaulâ bân sampèyan pastè acarok. Èngghi napa èngghi? Kalau masjid dirobohkan, masjid èbungkar, kaulâ bân sampèyan pastè atokar. Punten, orang-orang luar itu tidak seperti itu. Bagaimana cara menghancurkan desa? Bagaimana cara menghancurkan umat Islam? Satu, hancurkan pemudanya. Yang pertama, dengan narkoba. Yang kedua, dengan free sex, pergaulan bebas. Caranya, pendidikan. Akhirnya ketika berangkat sekolah, ghâjâ' film sè èpettè'. Ngghi. Digimon, Doraemon, Pokemon. Bâdâ napa tadâ'? Ongghuwân. Kaulâ bân sampèyan ta' sadar. Sehingga akhirnya kaulâ bân sampèyan pada akhirnya ka sakola'an madrasah molaè sajân korang, sè ètabâng sakola'an formal. Punten sapora, ta' alang-alang, kaulâ kuliah sampè' S2, Ka'. Tapè sènga', jhâ' sampè' Islam èlang dâri pemuda-pemuda kaulâ panjhennengngan. Cè'pon sè èdhâbuwâghi Kè Mahsus ghellâ'. Silahkan pasakola formal. Makè kaulâ kuliah sampè' ka Sorbhâjâ. Tapè, bânnè coma akuliah tok, èajhâri Sulam Sabina meskipun kaulâ ta' ngartè. Ngajhi Qur'an meskipun dân kaulâ ta' onèng ngajhi. Karena mangkèn nèka molaè ada kekhawatiran, sehingga formal, gara-gara formal madrasana akhèrra ta' ècapo'. Senin tanya'aghi ustad, "Mè' ta' maso' bâri', Bhing?" "Les, Tad," èko. "Ghi' Sabtu rowa?" "Los." "Ghi' Minggu?" "Los-los." Bâ bhunten, èyatorè pasakola formal, tapè lem-malem sabâ' ka madrasah. Ta' alarang, Ka'. Sabâ' ghi' lagghu SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S dungdung, S campur, S deggan, S apa kabbhi jâ. Pangallè ka Jakarta, sabâ' ka Sorbhâjâ, jhâ' molè mon titella bânnè dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro, pokok mon ta' dâgghâ dhâddhi dun-budun, jhâ' pamolè ka bungkona. Tapè hayatul fata, wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Pemuda bisa dinyatakan pemuda yang sukses dan pemuda yang mempunyai arti di hadapan manusia dan di hadapan Allah ketika punya ilmu agama Islam dan punya ketakwaan. Dan itu dibuktikan oleh pemuda roy-toroy pada malam hari ini, mengadakan acara Dzikra Maulidin Nabi untuk mengikuti akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ sering ngabâlâ, umat Islam nèka padâ bân tanang nè. Sering saya ungkapkan di setiap pengajian. Kaulâ bân sampèyan lèma' nèka ta' ollè asa-pèsa. Lima ini semuanya harus kompak. Dhâddhi ta' kodhu padâ, makè laèn sè pentèng kompak padâ bân tanang, makè ta' padâ, negghu' napa bâsekken, anapa kompak padahal ta' padâ. Mon pas kodhu padâ, toman mèkkèr sampèyan, mon pas lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan ta' bânnya' ollè nasè'. Adâ' pandâ'ân. Èghibâ alandhu' ngalto' landhu'. Akhèrra èpata' padâ, tapè kor kompak, jhâ' patang co-koco, torè kerja sama dan sama-sama kerja. Allah ghâbây pol-empol, dâ'-pandâ', kèng makè dâ'-pandâ' jhâ' co-koco. Mon bâdâ kèyaè sè maju pol-empol rèya. Ngèrèng kèyaè, ngèrèng kèko. Dâ'-pandâ', Ka', kèng mon bâdâ kèyaè sè maju nèka. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi ka kèyaè. Dimma jeddhing cong ka bârâ', kèyaè? Wah, maju. Enjâ' mon ta' èpongka' cèthagghâ bi' kèyaè sampèyan. Èngghi. Allah menciptakan tunjuk duding. Apa dah? Ya, tunjuk duding, ya. Bahasa Indonesianya, tunjuk duding. Sè penting kan ngartè sampèyan. Allah menciptakan pul-empul dan Allah menciptakan dunju' duding. Ngala para' ca' Inggris la nengan dâ' mola dâ' iyâ. Dhâggi' mon la sampèyan la ta' ngartè, makè ghulâ ta' ngartè, pas toronna pas. Berarti sapi datu ghilâ mon dâ' iyâ. Allah menciptakan tonju' duding. Kalau ini kiai, nèka, tonju' duding, sèra nèka? Nèka rèng soghi nèka. Mangkana mon noddu paraddu rèya, arapa? Bâdâ pèssèna. Arèya, arèng malarat rèya. Jhâ' noddu ta' paraddu rèya. Dâ' pèssèna rèya. Tapè ta' ollè patang calè, ta' ollè patang ro-ngaro, ta' ollè patang ngajhubâ'âghi, èkaparlo. Sè soghi, jhâ' co-koco. Mon tadâ' sè soghi, abit masjid sè marèya, ka. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon tadâ' sè malarat, sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalè kobhurân? Co-koco sè malarat. Sè soghi mon ta' lotto' è romana, adâ' sè mèkola, yâ. Èngghi napa èngghi? Duwâ' nè kodhu kompak, kodhu apolong. Duwâ' nè kodhu rukun. Mon sè soghi bân sè malarat apolong, arampè padâ bân nèka, makè roko' nyaman kennèng kèpè' dâ' èka. Èngghi napa èngghi? Makanya harus kompak. Sering saya nyatakan di setiap pidato, sengaja bi' Allah manossa nèka ta' èpapadâ, ma'lè salèng bhuto. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja bi' Allah manossa ta' padâ, bâdâ soghi, bâdâ seddheng, bâdâ mèskèn. Tojjhuwânna, ma'lè manossa patang parlo, ma'lè manossa patang bhuto. Mon kabbhi rèng dhulâng soghi, orèng nèka bhâkal matè. Arapa? Jhuwâl bherrâs ambu. Mè' ambu, Bu'. Èkakana dhibi' lè' pèssè bânnya'. Jhuwâl bensin notop. Arapa, Ka'? Èyangghuy dhibi' lè' pèssè bâdâ ebbâ'. Nyarè rèng alako onto' manja, ta' nemmo. Arapa? Manja dhibi' polè, jhâ' rèngan pèssè la bânnya', mè' ngala' aderrep, matè din-budina. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ è Jakarta, ghulâ andi' tarètan namana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa, men? Ta' parcajâ sampèyan. Sampèyan parcajâ, ghulâ ta' parcajâ. Kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la aongghu' lè kasmarè, Ka', yâ. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Yâ padâ jhâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Hahae, ko'. Ca' ghellâ' dâ' iyâ ampon noro' kemmèna kakè, Ka'. Oleh karena itu, tidak sama bukan berarti harus menjauh, tapi tidak sama artinya adalah melengkapi. Nèka lebur ter-kèter ta' kèng bulân bârnana èn-laèn. Dhâddhi ketika ta' padâ bânnè kapan ta' padâ nèka moso, tapè ta' padâ nèka alengkapin. Manossa nèka bi' Allah ta' èpapadâ untuk alengkapi antara sèttong bân laènna. Paham? Oleh karena itu, pemuda roy-toroy, mudah-mudahan oleh Allah diberi keistiqomahan. Acara bân taon bisa èbâdâ'aghi polè. Ghulâ èonjhâng polè. Sapa sè ambuwâ? Terros, èko. Terros, ènggi? Siap ngajhi sajjhâm aghi'? Toju' sajjhâm aghi' ta' lesso sampèyan? Oh, iyâ, toju' ca' ghuliyân, ghulâ molèya. Ramè ghellâ', Bu'. Sampè' jhâm tung, Bu'. Jhâm tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol 2. Hahaha, èko. Lah, kalau sudah kompak, yâ, rèng soghi, sè rèng malarat nga' ghulâ bân sampèyan. Yang nomor empat ini Allah menciptakan jari manis. Kennengnganna sello' rè, Ka'. Èngghi, sello' mon èsebbhâ' è kanto nèka pas salpa', èngghi. Kennengnganna sello', sèra nèka. Yo, sè kodhungan bân berrâ' dâjâ, ro. Ajâ tonju' manis, yo. Lakar kennengnganna sello', kennengnganna perhiasan. Mangkana sampèyan ta' osa peggel, ta' osa kèr-pèkkèran, mon entara ka acara, lambat gara-gara masang alès ta' lem marè, ro. Ca' ghellâ' kakè sampo dâ' iyâ, Bu. Allah. Sè kanan sè èpasang nèka saparapat marè, sè kacèr sè èpapadâ'â bân sè kanan satengnga jhâm ta' lem padâ. Po'lot cella'na dâgghâ èlang koncong. Ètajemmè polè, marè ètajemmè bâri' oli. Panè pasang bânnya' ghâllu cabrak èkosot polè. Marè dâ' iyâ ghi' ècokor co'-konco ngetto'. Aramè ècokor, Bu', lèman cèrèt. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo ècokor co'-konco, ècokorè patadâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè pa ka attasan, ngallè pondasi, ta' cocok dhing Pangèran. Kapan la tadâ' pas èpacelleng bân po'lot cella'. Entar ka acara mantan teppa'na pello pas aghili adâ' biri dâi. Pola tao ap-sa'ap kasiyangan, ro. Ca' ghellâ' kakè sè ko-cangko', Bu'. Mon teppa' karèng apa dinna' rèya? Pas beddhâ' èpelpel dâ' iyâ. Mon terro raddhinna bânnè beddhâ', Bu', sampèyan, Bu'. Audhu, kèng sampèyan sajân abeddhâ' jân ta' kèra mantan pokol 1, abeddhâ' kol 11, mantan marè kol 3, èlang makè dhuhur ta' kèra abhâjâng. Arapa? Tangghung sè audhu èman ka beddhâ'. Apana polè beddhâ' ghibâ audhu, lipen polana tebbel, kancana akandhâ sè nyambit ta' akèkep. Arapa? Tako' ngalto' bibirra jâ. Dhi dimma, Bu'? Dhi bâdâ. Dikon sapa? Dikon tang sakoko, èko. Jangan dihina. Ini jangan dihina. Ini jangan dihina. Ini jangan dihina. Jangan dihina. Mari kita maju bersama-sama. Yang terakhir, ini kelingking. Kènè', tapè mantep, rèka. Jhâ' co-ngoco makè nè'-kènè'. Maèn sut-essuten lambâ' ro makè pol-empol kala mon teppa'na dhâ'-kenthèk, ra. Èngghi napa èngghi? Betul. Makè nè'-kènè' jhâ' co-ngoco rèya. Èlong mon ghâtel rèya sè mangkat. Arè makè ampon tar ka kèyaè jhâ' bâgi ka èlong, ghurbâng èlongnga. Pasèra, inilah pemuda. Kecil, tapi mantap. Tanpa yang kecil, tidak akan bisa berkembang yang lain. Orèng ghu'-neggu' sekken, mon terro èbukka'a, èbukka' pol-empol, pagghun sekken. Kèng mon thèk-kenthèk èbukka', ta' kèra sekken makè negghu'ân apa sampèyan. Paham? Oleh karena itu, pemuda tetap semangat. Semoga bi Allah, perjuangan kalian pada malam hari ini, abâdâ'aghi acara rajâ ketika dinto, akan mengantarkan sampeyan-sampeyan ini sukses di dunia, sukses di akhirat, dan membawa Desa Duleng menjadi desa sebagaimana Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur." Amin, Allahumma amin, Allahumma. Semoga kompak padâ bân tanang, sehingga kaulâ bân sampèyan dâri dhunnya kantos ka akhèrat bi Allah èparèngè petunjuk dhâddhi orèng sè saè. Mudah-mudahan acara seperti ini bisa membawa berkah. Acara ketika dinto dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan. Acara ketika dinto bisa dhâddhi conto dâ' ka dhisa-dhisa sè laèn bahwa ta' nantos towa, ta' kodhu towa, ghi' ngodâ sè pentèng kompak, èdukung sareng po-seppona. Acara rajâ kadhi mangkèn ka'dinto lampuna bhâi bârâmpa, yâ. Ghulâ mètong lampuna bâghellâ' sala tho'. Sè hadir cè' bânnya' bârâmpa abing berkat, yâ. Ca' ghellâ'. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan momen acara Maulid Nabi malem mangkèn kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè bhâjrâ. Amin, Allahumma. Sè pentèng, kita harus jaga kekompakan. Rèng Madhurâ nèka, Ka', èkatako'è bi' orèng lowar, bânnè kèng polana pèlak, bânnè kèng polana hebat. Makè rèng war-lowar bânnya' pèlak, bânnya' hebat. Kèng sèttong rèng Madhurâ sè ta' èkaandi' orèng lowar. Napa? Rèng Madhurâ kompak. Èngghi. Rèng Madhurâ nèka mon kajhâbhâ ajhuwâl satè, Ka', pas ètokarè sèttong. Rèng Madhurâ sè laèn makè ta' kennal noro' atokar. Mon la koca' Madhurâ ètokarè, Madhurâ sè laèn makè ta' kennal ka bâdâ Madhurâ, atokar, Ka'. Nèka hebat rèng Madhurâ, kompak luar biasa. Sèttong atokar, atokar kabbhi. Sèttong sossa, sossa kabbhi. Contona ri'-bâri' ghâruwa, sèttong sakè', sakè' kabbhi, dâi. Sèttong matè, matè kabbhi adhung-bhâdhung. Dhi ontong rè teppa' ka sè cècèr, yâ. Masa-masa cècèr du'aaghina mandhâr lanjhâng omor sampèyan. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Pokok mon ta' tèghâ kiamat korang 2 arè jhâ' nyèmpang dhi Duleng, nah. Kèng padâ osom rèng matè dhi' bâringet. Oh, mon tadâ' ngèbâ'âghina mayyit dâri Durjan. Apa haram ghulâ kèr-pèkkèran sakè' 15 arè, haram sossa tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè, ka' èngghi. Tanggi. Marè nèka wa terros ya mbok èvaksinè man-dimman ongghu. Abbhu, ya Allah, ka Sampang Mekkasân ghulâ. Ya mbok èpanglèghur ngallè ka Proppo, ya mbok è Proppo. Moter bâli' ka Pelengan, ya mbok. Karo è Sampang rè ghulâ pa' ta' bisa moter, Ka'. Ya mbok bi' polisi dibâreng kapan moter teppa' ka trotoar, ya ta' bisa. Naghin maso' kantor bupati ghulâ. Abbhu, naghina vaksin ca'na ghulâ. Jhâ' bânnè kèng ta' taat pamarènta, ghulâ jhâ' kèng tako' ka jhârum tajhem, Ka'. Jhâ' ghulâ compo' sè biyasa karo maksin. Oh, naghina vaksin ca'na ghulâ, remma cè' sossana ghulâ. Remma ca'na ghulâ, poko'na napa-napa polè mobil ghulâ bisa kalowar, orèngnga ta' bisa kalowar, bi' polisi, kodhu avaksin ghâllu. Ghulâ jhâ' kèng tako'. Pangajiân mè' la korang sakejjhâ' è Rampènang. Ghulâ surban pas èkala', koca pas pamèrèng bi' ghulâ. Pas nyalada rè bhunten mora ka bhundhâjâ, sè laèn orèng èambâ' kabbhi, ghulâ ghu ta' pas ètoron bi' polisi. Ngaranya ghu na'-kana' kènè' maèn lèker. Alhamdulillah, ontong dhâddhi rèng kènè' ca'na ghulâ dâ' iyâ. Sè laèn kabbhi èambâ', ghulâ haram ètoro'aghi, Ka'. Nyaghuna na'-kana' kènè' maèn-maènan dong ara. Ngara ca'na polisi mèkkè èambâ' ta' kèra andi' KTP ko'. Èjhellingngaghi mowana mèkkè omor 13 taon. Haram ètorot sè laèn kabbhi. Dhâddhi makè nè'-kènè' bâdâ ontongnga, bâdâ faèdana. Salaèn compo' ghulâ ca'na nè'-binè' makè abit ta' berrâ', Bu. Maksod, marè kènè' pèttong bân aku arè biko. Maksod. Maksoddhâ, makè la asapèdaan abit bân sapèda ta' sèkèng. Bu, teppa' karè ngapa dinna' dâ. Samoghâ bi' Allah molodna kaulâ ajunan mangkèn ètarèma. Amin. Bân sadhâjâ sèdhâ ollè syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ sadhâjâ asokkor ka Pangèran. Andi' Nabbhi kadhi ajunan. La ilaha illallah. Muhammadur È ka'dinto bâdâ parkompolan, sabhâlâ'ân niyat amolotan, kèng nyoprè rahmaddhâ Pangèran. Tor ngarep syafaat ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. È sowarghâ neng-sennengngan. Amin. Ngoladhi èzzat Ghustè Pangèran. Amin. Tor bisa acabis dâ' ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Samoghâ'â dhâri sè nyombhâng, sè mèkkèr, sè alako, sè ngèrèna, sè berjuang, sè usaha, sadhâjâ sè ro'-noro' ka acara malem mangkèn, sadhâjâ sè hadir, sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Salamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Bân sadhâjâ kalabân parjuwanganna panjhennengngan malem mangkèn, ajunan sadhâjâ sè rabu sareng Allah èpadhâddhi orèng sè lanjhâng omor tor barokah. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Kalabân barokana majlis mangkèn ka'dinto, bâgiyân kè'-lakè' sè ghi' ta' abinè, mandhâr bi' Allah dhuli èpanemmo jhudhuwân sè solihah. Amin. Nè'-binè' sè ghi' ta' alakè, mandhâr bi' Allah padâ'â mangghi jhudhuwân rèng lakè' sè soleh. Amin. Sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè, Lè'. Palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ. Arapa mè' aghellâ', Ka'? Bân mandhâr èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Nèka. Napa? Korang? Ngonjhâng polè. Pas du'a, Bu, kèyaè bânnya' nèka. Èpakon pas tutup kalabân du'a, ngèrèng pas tutup ma'lè barokah. Ta' ènggi? Aslina ghulâ compo' ta' toman notobhân, tokang bukka' ngèddhâ. Pangajiyân. Cè' lè soro molè kakè ghellâ'. Maksoddhâ ghulâ moy compo' mon pangajiyân tokang bukka' Fatihah tok. Tapè mangkèn soro tutup, ngèrèng pas tutup, mandhâr majlis nèka sareng Allah èpadhâddhi majlis sè barokah. Amin, Allahumma. Ghi, karna nèka kol 12 dhâggi' kodhu dâpa' ka bengkona, Pak, mon jân-ojânan ngarè. Ènggi. Onèng kol 12 sampèyan. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12, tèghu jhâ' sampèyan. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وبجاه النبي وببركات النبي اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين. بالنبي خير وبأم والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka', ghi. Manabi bâdâ bahasa-bahasa ta' parjhughâ, ta' pantes, otabâ bâdâ kakalèrowan, sapora'aghi, Ka', ngghi. Samoghâ bi' Allah kaulâ bân ajunan tapangghi polè, Bu'. Nyo'on sapora, tako' ghellâ' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan. Sapora'aghi, Bu', ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan, Bu'. Ta' man-toman nèka. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.